Bueno, para no pasarte la historia, ella es maestra, pero estaba buscando trabajo como maestra, consigo en el aeropuerto, estaba contando, consiguen el trabajo de maestra. Duró un año dando clases, gratis, al gobierno en un politécnico, nunca le pagaron. Welcome aboard everyone, my name is Satoshi and I am your flight leader today. Our crew of 4 amazing New York-based flight attendants are excited to take care of you today. We extend a special welcome to our SkyMiles members. We appreciate you continuing to trust us with your travel. Ring your call light to let us know. Antes de despegar, por favor, preste atención a la pantalla de video para una presentación de las medidas de seguridad. Nuestra aeronave hoy en día, su pantalla no funciona, por favor informe a un accidente.